Tech World vous souhaite de passer un agréable moment en regardant Squatter. Kifer to paret trakase koumsa? To kone, fer inpe lontan la, mo inpe rouye an matier de drag. To konpran? Kouma ale? Ey la, WD-40. To inpe rouye. Bon, met tigit anba to lebra. Kas larouy la tigit. Squatter, votre concentré d'humour, vous est présenté par Sunquick. Eline, dir mwa, to ti oblize degiz twa koumsa la? Nou bizin li paret vre, donk bizin res dan personaz la, ok? Alor, pou reisir son premie rankar, vwala le konsey. Swazir enn landrwa adekwa. Enn landrwa. Eh, wey, mo kone. Dir mo fer, mo pou amenn li kot Market and Deli a Curepipe. Enn top restoran sa. Super. Ale, answit, ofrir enn kado. Enn kado. Eh, mo kone, mo kone. Mo pou donn li enn nounours, parski tou bann 35 kontan nounours. Sa. Les peluches, ça marche. Tiens, enn nounours. Oh, j'adore les peluches. Merci. Hello, baby. Ah, merci. Si tu veux l'impressionner, achète le champagne le plus cher. Ouais. S'il vous plaît, pouvez-vous m'apporter le champagne le plus cher que vous avez ? Le plus cher ? Ah oui, le plus cher. Bien sûr, ça vous fera 41 000 roupies. Quoi ? 41 000 roupies. 41 000 roupies ? Oui. Ah la vache ! Non, mo krwar nou pou skip champagne, hein. Pli safe sa. Par kont, to bizin aret dir ou la vache. Be 35 la vegan, man. To pa kapav dir ou la vache. Me kan li vegan, me la, me ki mo pou dir la? Je sais pas, moi, oh purée. Oh purée ? Bon, allez, allez. Le conseil, le conseil. Alors, il faut parler de soi en bref, mais pas trop. Il faut garder le mystère. Parler de soi. Eh, wey, mo kone. Mo pou dir li koumsa ki mo kontan lir liv. To konpran? Lerla mo pou pas pou enn intello. To konpran? Ouais. Ouais, pou mwa osi, a banker. Ok. Sinon, moi, comme passe-temps, tu sais, j'aime bien lire. Tu vois, j'aime bien me cultiver, j'adore la lecture. Wow. Oui, les livres, ça, c'est ma passion, quoi. Ok. Et c'est qui ton auteur préféré ? Mon auteur préféré ? Oui. Ah, tu sais, il y en a tellement, j'ai lu tellement de livres et c'est difficile à trouver, quoi, mais je pense que ça peut être, ah ouais, attends, attends, j'ai un blank là, tu sais, son nom m'échappe. Ah oui, voilà. Paulo, Paulo. Paulo Coelho ? Paulo Coelho, oui, exactement. J'adore Paulo Coelho. Oui, ah ouais, moi aussi, je suis un fan, hein. Ok, quel est ton livre préféré de Paulo Coelho ? Mon livre préféré. Mon livre préféré. On va skip ça aussi, je crois que ça risque de mal tourner. Ouais. Alors, maintenant, passez la commande. Ah, sa mo kone sa. Alors pour moi, je vais prendre l'entrecôte de bœuf grade A. Sorry, mo ti afon dan personaz la. Ki entrecôte de bœuf to pe manze? 35 la vegan. Ayo, Eline, mo krwar ta sem sa. Gaspiyaz sa, gaspiyaz. Eh, tou sa ki to'nn dir la, nanye pa pou manze. Eh, mo kone ki bizin fer pou inpresionn li. Mo pou resikle enn vie lide. Ouais. Tech World vous invite à découvrir sa nouvelle collection de sofas. Nos canapés, banquettes et autres sofas feront le bonheur de tous les salons. En cuir ou en tissu, fixe ou convertible, il y en a pour tous les goûts et tous les intérieurs. Dans nos showrooms Tech World. Hey, vinn nou balkon enn kou. Balkon? Me kifer? 'Cause you're my love, you're my dream. Avec le Love Pack d'Orange, bénéficie d'appels illimités pendant 24 heures vers tous les numéros Orange. Et en bonus, un daily package d'internet mobile et de Facebook en illimité, et tout cela pour seulement 39 roupies. Pour activer, envoie BUY espace Love Pack par SMS au 86 84 et reste toujours proche de la personne que tu aimes. Vous rapprochez de l'essentiel. Orange. Eh, pran enn kout, siouple. Salut, Marie. Eh, mo bizin met mwa an form pou mo randevou, pou mwa. Alor, donk, mo pou fer inpe lexersis lor twa. Lor mwa? Hein? To fek dir to fer lexersis lor mwa. Lor twa? Wi. Non, pa lor twa, pa lor twa, twa. Lor twa lao, sur le toit, to konpran? Me dir mwa ki to fer. E to lao, ena inpe mouzonn, mo prefer pran bann prekosion. Ale, swet mwa bon kouraz. Wi, bon kouraz, man. To pa pou kapav respire aster. Hein? Ah! Ah! To kapav respire. Hein? Vedir? Ah, to kapav dormi. Lexersis ki dir? Ayo, ayo, ayo. Ah, mo fatige, mo fatige. Mo fer 45 minit lexersis la. Ouf! Amor. Ouf! Ki to fer la? E pomdeter toufe. Pomdeter toufe? Wi. Mo pe touf pomdeter la. Ah, pomdeter toufe. Wi, wi. Keep it up, man. Bon, ale. Ale. Hey, darling, how you doing? Look how nice you are tonight. Hey. Edin, Edin. Oh, one second. Eh, bon, mo pe ale la. Kouma mo paret? Sa va, tre bien. Cool. Nek ramas vant la enn tigit. Prezant twa Mary. Nadine. Hi, hi, this is Mary. Nadine, my cousin. Korek alor, mo bouze. Salut, la, to pe ale? Pa tro boner la? Ofet, non, mo ena enn travay pou al fer avan. Ale, ciao. Ok, ciao. Ok. Yeah. On est un petit peu en avance, le resto va ouvrir dans 5 minutes à peu près. Ok. Je suis sûr que tu vas adorer le Market and Deli. Ils font de très, très bonnes salades là-bas. Ok. Ah, ouais, j'ai un cadeau pour toi. Ah, mais fallait pas. Non, voilà, c'est une petite peluche, un nounours. Une peluche. Ouais, t'aimes pas les peluches ? T'aimes pas les nounours ? Écoute, Nadine, je veux pas être méchante, mais en fait, j'aime pas trop les peluches. Ah. Mais écoute, c'est pas grave. C'est gentil quand même. Merci. Squatter, votre concentré d'humour, vous a été présenté par Sunquick. Mademoiselle. Merci. Alors, comment tu trouves ? C'est sympa. Pa bouze, pa bouze. Pa bouze. Donn twa portmone. Donn twa portmone. Pa bouze. Lega, kan nou pou bone la.